Oke, basudara, kembali lai deng Kaka Solusi di sini. Katong mo lanjut part 2. Part 2, tampa-tampa pacaran anana Ambon yang ada di Ambon. Tapi ini khusus par anana Ambon yang dong seng pernah datang di Ambon, kaya macam dong tinggal di Jakarta sana ka, dong seng pernah pulang di Ambon. Nah, ini kalo macam dong datang, dong pacaran, nah, ini tampa-tampa ini nih. Oke, tamang-tamang langsung, seng usah talalu banya apa, bacot. Apa, Juan? Bacot. Oke, gas. Oke, tamang-tamang, katong lanjut di part 2. Ini yang katong mo bahas ni video dari mana nih, Kaka? Ini di mana nih? Weh, anjingnya, bunuh kampung itu tuh. Ini di apa ini? Biasa, oh, di Acom ini. Kaka komplek, kaka komplek. Di mana, Kaka? Di Acom. Kalo tampa ini sih beta seng sarankan par pacaran di sini, bahaya masalahnya. Bisa dapa begal, bisa. Apalagi kalo nafsu di ujung-ujung otak, weh, bahaya. Di Acom, Ambon City of Music. Di Acom sih. Seng, begal kau bakal. Tebar hoax. Seng, beta takut sampe kalian kemarin dong baku guling, jatuh pecah kapala di bawah. Itu yang susah. Jadi tampa ini beta seng sarankan sih sebenar. Jadi, kalo mo cari tampa yang sedikit lebih bagus lah ya, jangan di situ, seng bagus. Kalo sore, kalo sore, kalo sore, kalo sore sih memang bagus. Kalo sore bisa, kalo malam beta seng sarankan. Malam, malam memang, karena memang di situ belakangan ini akang pung lampu tu seng manyala, musik dia lampu seng manyala. Seng tau kanapa. Tapi kalo untuk kemarin beta lihat kayaknya token habis kapa? Kalo bayar. Token habis. Ya, token habis. Berarti itu bilang, dong penjual di situ itu habis token dolo, kan? Seng tau, mungkin kayaknya. Tapi memang bagus, Ambon City of Music, beta rasa bagus kok. Maksudnya kalo memang sekedar pulang dari Kota Jawa, bali gorengan lah, singgah mampir situ par dudu makang-makang, kan, carita-carita omong kosong, carita masa depan kan. Oh, boleh. Boleh, tapi kalo memang dirimu, boleh. Iyo, boleh. Tapi memang kalo mo lari ka, ya, begitulah, tetap memang bahaya, maeng aer. Iya toh, tapi kalo cuma sekedar dudu-dudu, carita-carita. Iya, kalo sekedar carita sih bisa, tapi kalo mo lebih dari sekedar carita, beta seng sarankan sih. Iya. Karena bahaya masalahnya, e. Di bawah tasala batu karang, aer masin. Antara dua sa, pecah kapala ka seng mandi aer. Nah, itu sa. Tampa ini kalo mo lebih dari sekedar berbicara. Oke, tamang-tamang, itu sekian yang katong review tu, itu bagi ana-ana Ambon yang balom pernah datang di Ambon City of Music par pacaran, bagitu. Nah. Ini akang pung tampa nih, bongkar nih, katong bongkar nih. Ada nih, tampa dudu di Ambon City of Music. Oke, selanjutnya. Nah, ini di mana lagi? Ini bagus, ini bagus. Ini mana nih, Kota Jawa kah? Jawa tuh. Oh iya, boleh, boleh. Keren. Jadi ada di Pulau Ambon, ada nama kota, dia pung nama Jawa. Kota Jawa. Beta seng tau akang, mungkin orang Jawa banya di situ ka. Seng tau, tapi intinya kota itu bukan kota juga. Kampung itu nama kampung, Kota Jawa. Nama Kota Jawa. Seng tau asal usul. Bagus. Seng tau asal usul namanya. Tahu pung silsilah bagemana sampe akang jadi Kota Jawa. Iya, beta itu juga beta kurang tau, tapi intinya nama Kota Jawa. Ya, teman-teman dong kalo mo dudu di sini bagus, iya, bagus. Ada aneka macam. Apa-apa tuh, dong jual di situ apa-apa, jagung itu ka. Pokoknya cemilan-cemilan. Ada Sasuke. Apa Jasuke? Jasuke. Jasuke. Jasuke, ada jagung bakar, ada rasa babalado, sambalado. Pop es, pokoknya samua di sini bagus. Popo Ice jua ada, kalo mau. Ada Popo Ice, apa itu, kulot dingin, ada, banyak. Es pica botol deh. Ah, es pica botol ada. Nah, pokoknya di sini banyak. Kayaknya dong mo bikin produk baru. Es itu, apa, pica kapala. Tapi tampa ini bagus, tampa ini bagus par nongkrong, iya, santai-santai. Mo jalan deng, ngopi, ngopi. Jalan deng maitua ka, iya, tamang kantor. Tamang-tamang ka. Selingkuhan juga boleh. Iya, selingkuhan pun boleh kalau mau. Boleh. Yang penting kan dia pung laki dapa tau sa, mati. Ose panggal. Demi Tuhan. Langsung se. Barang polsek dekat tu, datang yang selingkuhan dapa. Dapa hantam tabla. Se dapa hantam tabla kapala situ, situ maksudnya tampaknya itu terlalu terbuka ya, kalo se mo selingkuh jang. Beta sarankan jang. Itu seng rekomendasi sih. Nanti baru katong rekomendasi. Iyo, nanti tampa selingkuh beta kasi rekomendasi sandiri nanti, ada. Ada tampa selingkuh, ada. Ada tampa selingkuh, ada. Oke, teman-teman, sudah. Itu katong pung video kedua berakhir sampai di sini. Oke, sampai ketemu lagi ya. Oke, teman-teman. Episode selanjutnya. Episode selanjutnya. Bye, see you. Part 3, part 3. Tampa selingkuh yang paling suka. Oke, tamang-tamang. Tadi su nonton akang tu to? Itu tampa-tampa pacaran di Ambon. Itu bagi ana-ana Ambon yang memang basar, lahir basar di Jakarta sana, seng pernah pulang, beta kas tunju akang par dong, itu tampa-tampa pacaran di Ambon sini. Sapa tau dong datang deng dong pung maitua bisa dudu pacaran. Pacar, pacar, bukan maitua. Jadi, tamang-tamang, beta mohon maaf kalo ada kata-kata yang seng enak didengar, ana-ana Ambon dong sangaja bagitu sudah. Minta maaf ya, tamang-tamang e, tamang-tamang yang belum subscribe, like, komen, dan share. Beta minta supportnya. Danke, salam dari Maluku, Kaka Solusi.